60 qaç sene 62 yıl yaşadıq. 62 yıl devamında. Maşallah. Sizniñ fikiriñizce, böyle muabbet qorantanıñ sırı nede? Böyle kerçekten de 62 yıl bu 62 yıl yaşadıq. Maşallah, büyük bir müddet. Davamız, davamız olmadı, muabbet yaşadıq. O, povur deymen, portnoy boldı, ondan soñ zakruçik boldı, çalıştı, aru qazandı. Men bellesem, olar, olarda bek büyük sevgi bar edi. Öyle bitam, qarbabam o bitaynıñ razılığını qıdıra edi, bitay qarbabaynıñ razılığını qıdıra edi. Amma men kelin olıp keldim, men olarnıñ yaşlığını bilmeymen, amma qarbabay bek çoq şu yaşlıqlarını aytıp bere edi. Em em de şimdi aytıp bere, belki özü de aytıp berer, inşallah. Amma, no. Ağır keçindi Uralda dedi ya. Ya qayda tanış oldıñız ömür arqadaşıñıznen? Ömür arqadaşımnen men Leninabadda yaşadım, Çkalovskiyde yaşayım. O yaşadı gorod Kahan degen yerde, belki bilesiñiz, Özbekistanda. Ebet. 150 kilometr edi o bizge. Bir Amet degen oğlanman dost edik. Bir, bir dvorda otura edik, o aptesi Kahan aqayğa çıqqan, aptesiniñ qız toyu, toyu boldı, vobşem. Meni alıp ketti anda toyğa. Keteyik Kahannı körersiñ, toynı körersiñ o yerde dedi. Anamdan soradım, ay ketseñ ket balam dedi, kettik. Anda üç kün bolıp jürip keldik, vobşem. Anda tanış boldıq şu toyda. O toyda başlağanda qızlar oynaylar vobşe. E qız çıqardılar oynamağa, oynadılar, oynadılar, oturdılar. Endi başqaları çıqtı. Soñ tanski, общий tanski boldı. Общий tanski çıqqanda men barıp oğa yapıştım oynamağa. Begendim onıñ oyunını, men özüm begengenmendir da. Soñ bir oğlan keldi, o yerniñ oğlanı, o da kelip oğa neme etti. İşte, no, oğa turmadı, mağa turdı, vobşem. Sizni seçti. Men de mağa, ekimiz oynadıq, vobşem. Ondan soñ bir daa toy başladı, eki adam, bir yaş, bir qız oynaylar dedi. Soñunda общий танц bir daa boldı. Общий tanske oğlan keldi baştan cuvurıp. Oğa turmadı, men bardım, mağa turdı. Ya sizniñ aileñizde bir de bir adetler barmı, añaneler, er vaqıt kütülgen? Adet bar desek, Bayramlıq adet üzre bu asıl. Bayramlıq toplanamız, er bayramda keleler, keteler. Şey, anay sağ olğanda er vaqıt babay, anay, episi toranların toplaşıp er vaqıt toplaşa edik, otura edik, şaşlıkler pişire ediler, episi toplana edik, otura edik beraber, nablen, этот. Birge stollar qoyayıq, şu maşinanı qurayıq, nereden stolnı çıqarayıq, tola otura edik sıraman adamlar. Sıymağanlar bir komnata spalnımız bar edi, anda otura ediler. Ava sarı bolsa, oturğan yerimizde tışta otura ediler balalar bile. Siz bir qaç kere endi azbar aqqında ayttıñız. Siznen biraz azbarda da kezinermiz, Vaid qartbaba. Azbarıñıznı bizge kösterirsiñiz? Köstereyik. İşte şimdi barıp baqarmız. Siz ta siz aytqanıñız kibi degil. Bugün yemekni, añlağanıma köre, kelin ve torunlar azırlaycaqlar. Evet. Ne olacaq bugün, Selime? Ne azırladıñ sen? Ne pişirdiñ? Ne pişireceñ? Tünevin pulav pişirip ketirdi adam mağa. Maşallah. Keç bolğanda ketirdi. Bugün tavuq aşaycamız, qarbay. Tavuq, bir bir yanı kelin ketire, aşnı suvunıp kelip pişire, dedi, yaqın oturalar. Episi mına yerde oturalar, ekevde. İşte, qarbaba, biz de sofra başında toplanacaqmız torunlarnen beraberlikte. Bizim programmamız yekünlenmey, onıñ içün ATR telekanalı ile qalıñız, meraqlısı da ögdedir. Vait qarbaba, bağçañızğa maşallah. Sağ oluñız. Çoq terekler bar, er şey öse, lâkin men köz ettim, eñ çoqusı qızılçıq. Ne içün qızılçıq sevesiñiz? Qızılçıq sevemiz, qızılçıqnı. Srednâya Aziyadan kelgen adamlar qızılçıq cıyıp keter mında. Beş, altı kilo alıp keter qızılçıqnı. Anda yoq eken, v obşem. Biz yaşağan yerde de yoq edi qızılçıq. Sizde bar edimi, yoq edimi, bilmeyim. Hatırlamayım. Mında qızılçıq köp, tauda da köp qızılçıq. Bu tauda qıyın da cıymaq. Em tadı pek farq bola. Azbarda bir parça suvaramız, aruv bola, vobşe. Siz qızılçıqqa ne yapasıñız? Hoşaf, tatlı, ne yapasıñız? Hoşaf, tatlı, bankalarğa toldurarıq. Qışta episi kete, aş bola. Ebet. Kompot bola. Tereklerni siz ilâclamaysıñız? İlâclamaymız, yoq, ilâclamaymız. Maşallah. Vait qartbaba, 89 senesi mında köçip kelgende, mında yerleşmege ağır oldımı? Ağır oldı. Ruslar istemey ediler de bizni. Tatarı ponaехали, в магазинах ничего не осталось dep baqışlay ediler. Yetişmey edi, ötmek bolsun, молочный bolsun, böyle bir şeyler, etke, metke öyle очередьler bar edi. Baqışlar edi ruslar. Даже bizni yaşlarnı tartıp tartıp çıqar edi aqaylar, anav cenkte mülke jürgen yerden. Очередьten. Şöyle yaşadıq. Em bizni propiska yapmadı. 89-da keldim men. Bir 15-20 kere kirdim первый секретарьğa, принимать eteni. 5 daqiqağa принимать etti. Tatarlar saat 4-ten bir очередь tutar edik. 4-ten, 3-ten очередь tutıp kirerek 5 daqiqağa. Soñ seferine ayttım, men keldim, как во время войны Сталин говорил, ни шаг назад. Что не сдавайте. Ни шаг назад. Я что, якорь сюда бросил. Это в лесу жил, надоел мне. Вот хочу здесь жить. Деп, екінші sefer барғанда мен сразу вот герой пришел деп таныды мені. Прописка yaptılar 89-da. Eki oğlumnı yapmadı прописка. Eki oğlum 2 yılda, 3 yılda yürüdüler. Без прописка. Bizni de qıynadılar da. Vait qartbaba, Özbekistanda olğanda halqımız bir maqsad ile yaşadı, Qırımğa qaytmaq maqsadınen, arzularınen. Qırım, Qırım degen babalarımız, analarımız, qartlar olsun. Biz balalar o qadar Qırımnı bilmey edik. Men Qırımdan ketkende 15 yaşında edim. Soñ bizni nemseler 15 yaşında degil, men bizni nemseler keldi 44 yılı yanvar, yanvar ayında bizni köyden quvdılar совсем. Köyden yanvar ayında, 41 yılı. Здесь большой война будет, dep köyden er kesni quvdılar. 40 kilometr ketemiz o yaqqa dep. A bizim köyde nemseler tura edi. Черный морени охранять ediyorlar. Море yaqı. Biz külüşek balalar. Морени neçün охранять ediyorlar? Ne bar морede dep. Оказывается, морede köp şey bar eken. Anda десант taşığanlar. O yaq, bu yaq, bu в общем. Biz üç köyge bardıq. Rumıniya tolu yerlerde, o köylerde. 2 kün, 3 kün bolamız, bizni quvalar köyden. Quvalar köyden. Солдатам нельзя жить dep. Ayttırıp bir köyde çingenlerni nemseler atqan ekenler. Bir Ungı dep köyniñ adı. Susaq yaqın. Bir adam ayttı onı kelip bizge. Şunday şunday bizim köyde boş evler bar, çingenlerni attılar, evler boş, bir 10-15 ev boş dep. Bir anamın ekemiz o köyge bardıq. Ümer aqay degen kişi староста edi. Politsiyası bar edi. Ana, şu Ümer aqayğa alıp kirdi bizni, qart adam edi o da. O da ayttı, evlerni men bere almayman. Anama Refik apte evler demenki cemaatnıñ evleri dedi. O yarın cemaatnı cıyarmız, razı bolsalar bereriz, razı bolmasalar bermemiz dedi. Soñ ekinci künü saat 12-ge adamlarnı cıyarıq mına bir ambarğa dedi. Keldik onda, ну, bir 25-30 adam bar edi вообще. Turdım Ümer aqay ayttı, mınday mınday bularnı köyden quvğanlar. Qalay ayttı, neçün quvğanlar? Солдат da, armiya da. Vait qartbaba, baqıñ, çoq qıyınlıqlar başıñızdan keçti. Cenk, sürgünlik, Özbekistanda bu asretlik. Baqıñ, siz Qırımğa qayttıñız, arzuñız bar edi Qırımğa qaytmağa. Bugünki künler halqımız Qırımda yaşay, ana toprağında yaşay. Siziñ fikiriñizce, halqımız öz maqsadını coymadımı? Yolunu Coymadı, по-моему. Ну, coyğanlar da belki bardır. Bir kişiler keldiler, bir daa qayttılar o yaqqa, Özbekistanğa. Öyle soyda boldı. Ha, şimdi köpten beri kelmeyler. Mına siz 91 yaşında, 91 yaşına kelgen insan olaraq, bizim halqımızğa nasıl tevsiyeleriñiz olacaq, nasıl nasiatlarıñız olacaq, ne aytmaq ister ediñiz? Ne aytmaq isteyim? Şimdi pek yahşı zaman, qızım, pek yahşı zaman. Magazinler tolu aqşqa, suvğa dedi. Aqça, iş yahşı. Ey, qıynadı bizni. Ölgenler ölip ketti. Mına Uralda yaşaq, baba, baraqlarda yüz seviye yaşay. İnansañ, künde beş-altı adam öledi keçesine. Biz balalarğa yoq alıp ketmege cıymağa kişi. Biz bizim balalarnı ugovarivать etip alıp ketemiz, sanyağa qoşıp alıp keteyik, qarın tübünde kömek ededik. Qarnı üstüne yarım metro jaba edik, jaba Onda qar da bek mızlay da, suvuqta qar da mızlay. Jelezniy lopatkalar yoq, derevyanniy lopatkalar bar, zorman qarında qaza edik. Soñ aprel ayında, mayıs ayında olarnı çıqarıp, şu lespromhoz baba çuqur qaza, toldura bere edi içine, вообще. Bratskaya mogila deydi. Ne yerden qalsa o da даже qaşqırlardan. Qaşqırlar, yarısını qaşqırlar aşay edi o. Vait qartbaba, sizniñ eñ sevimli yemegiñiz barmı? Qaysı yemekni siz sevesiñiz pek? Men episi yemekni sevem. Episi. Apayım ayta, ne pişireyim, Vait? Ayt dese, ne pişirseñ pişir, liş bi nezepli bolsun der edi maña. Postoyanno yemek içün bir türlü bizde qavğa dava olmadı. Ne pişirse onı aşay edim men. Çünki siz açlıqnı kördiñiz. Açlıqnı kördik, da, açlıqnı kördik. Mındaki parça ötmekniñ tapsaq yerden tapıp aşar edik. Ne bulaşıq der edik, ne grâzniy der edik, ne. Onıñ içün de yemekniñ qadrini bilesiñiz. Qadrini. Bir türlü parça ötmekni pişirmesek, yemekniñ qadrini pek bilemiz, ya. Bugün siz bahtlısıñız, aslı siz bahtlı insansıñız, çünki etrafıñızda çoqtan-çoq torun ve torunçeler ve olar bugün anda yemek azırladılar. İşte, torunlarnı bekletmek, sizni de men boldurtmayım, endi pek çoq ayaq üstünde turdıñız, qaytayıq evge. Qaytayıq, pek yahşı yaşadıq, şükür Alla, bugün de yahşı yaşaymız ya. İşte, sayğılı seyirciler, biz anda Vait qartbabaynen subetleşkence, mında tavuqlar endi azır oldı. Kim pişirdi onı? Kim azırladı? Kim soydı onı dese. Kim soydı onı? Yoq, men soymadım, amma yaş kelin bu sefer sofranı men donattım. Maşallah, Selime. Nasıl retsept boyunca anda tavuq ve sebzeler. Sebzeler. Sousnen işte, e. Asılında aytacağım, mına noğaylar qorantasına tüşken soñ, kirgen soñ, em et de pişirmege ögrendik, em tavuq da. Onıñ içün siz de buyurıñız. Şevket ne seve çoqça? Et. Et. Em et, em tavuq bizde. Odan sorañız. Men Selime aytam. Men epsini sevem, Allağa şükür. Amma Selime er vaqıt ayta, sen noğaysıñ, sen et sevesiñ. Programma. Etni kim sevmey, hepsi seviyor. Yoq, arboy da. İşte bugün mında episi et sevgenler toplaştı, ğaliba. Lâkin biraz sabırımıznı böyle sınacaqmız, çünki bir qaç sual bermege isteyim Vait qartbabağa. Siz bahtlısıñızmı, qartbaba? Bek bahtlıman, bek şanslıman, bek yahşı yaşadıq. Siz böyle tecribeli insan olaraq nasıl tüşünesiñiz, bizim halqımıznıñ, qırımtatar halqınıñ küçü nede? Küçü? Küçü nede? Çalışacaqsıñ, çalışacaqsıñ, anda çoq iş. Çalışsañ bay bolasıñ, çalışmasañ fuqare bolasıñ. Çoq çalışmaqta. Çoq çalışmaqta, yatmaycaqsıñ divanda, vobşem. Er kes işke kelsin, azbarda O yağı ete, bu yağı da özüniñ evinde er vaqıt iş bar. Şahsiy evde. O yağını doğurtasıñ, bu yağını doğurtasıñ. Çoq sağ oluñız, Vait qarbaba, bugün bizlerni davet etkeniñiz içün, qorantañıznen tanış etkeniñiz içün. Epimizge aslında siziñ yaşıñızğa yetmekni Alla qısmet etsin. Alla sağlığıñıznı bersin, daa çoq yıllar devamında. Başı sağ olun, Ayşe, sağ olun. Elbet. Sağlıq olsun, Alla sağlığıñıznı bersin. Cümlemizge Alla sağlıq, selametlik bersin. Amin. İşte, sayğılı seyircilerimiz, Vait qarbaba aytqanı kibi, aslında çoq yaşamaqnıñ ve halqımıznıñ küçü çoq çalışmaqtadır. Çalışayıq, maqsatlarımızğa irişeyik ve qorantalarımız bahtlı olsun, bahtlı yaşasın. Elbette ki, er bir insan öz ailesinden başlamaq kerek. Er birimizge küç-quvet, sağlıq, selâmetlik ve, elbette ki, bol bereketlik tilep, güzel qorantalarnen sizlerni tanış etmekni devam etecem. ATR telekanalı ile qalıñız. Çoq sağ oluñız! Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Gönül gönülden yayınımız ve men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu, Armançıq mecmuasınıñ tesisçisi, baş muarriri Ediye Muslimova. Selâm aleyküm, Ediye hanım! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz evime. Sağ oluñız. Ediye hanım, siz özüñizni nasıl tanıtır ediñiz? Siz nasıl insansıñız? Men, birinciden, qırımtatar qadını. Qırımda yaşayam ve halqıma bazı şeyler yapam, faydalı şeyler men belleyim. Çünki menim bir ömür şiarım bar, İsmail Gasparalı'nıñ sözleri, Halqına faydalı şeyler yapmağa istese, elinden kelgen şeyni yap. Onıñ içün men belleyim, bazı faydalı şeyler yapayımdır da ve bir Belkim kelecekte ya da şimdiki zamanda endi añlağanları olur. Maşallah. Siz 1969 senesi Qırımğa qayttıñız. Mümkün aytmağa, siziñ qorantañız Qırımğa yol açtı. Bu künlerni nasıl yaşadıñız? Doğru söylesem, altmış doquzda, yedinci noyabrde babam Qırıma keldi. O birinci sürgünlikten soñ babam birinci 68de mında kelgen edi Yaltaya raatlanmağa, sanatoriyge ve şeylerini bıraqıp, taşlap köyüne ketti. Babam Sudaq, babam rametli Refat Muslimov Qoz köyünde yaşay edi, Qozlı, Sudaq rayonında. Ve evlerini, endiki evleri sürülgen edi, köyleri böyle evler, çoqusı evler endi virane olğan edi. Amma babam o vaqıt keldi de, çalışqan yeri de yahşı edi. Babamnı çoq ürmet ete ediler. Bu PMK müdiri edi Kattakurgan degen şeerde, bu Samarqand vilâyetinde. Ve tikaran para toplayıp, 69da babam bunda köçti. Ve Kalinovka degen köyde, bu Lenin rayon, Yedi Quyu rayonında ev aldı, satın aldı. Soñ bizim evimizde episi bu toplaşuvlar bizim evimizde keçe edi. Babam Qırımğa keldi, toplaşuvlar aynı bizde devam ete. Soñ bir kün anam babamdan mektüp ala. Bunda kelmesi pek ağır. Propiska olmanıñ çaresi yoq. Ağır olğanda da pek ağır. Dayanmay olsañ, kel balalarnen, dayanmay olmasañ, tüşünip baq, ev saña qalsın, onda qal. Amma men Özbekistanğa qaytmacam. Soñ anam tez-tez bizi, bizi balaları, men ve Rustem oğlan qardaşım, men altı buçuq yaşında edim, qardaşım eki buçuq yaşında. Ve mart ayında yetmişinci sene biz endi keldik. Amma bir men er vaqıt onı hatırlayım, men bala edim ya, babam milliy arekette çoq iştirak ete edi ve Moskvada olanda Qızıl meydanda evel, bilesiñiz, böyle tögerek böyle nemiz bar edi, onıñ içine foto qoyula edi ve увеличительное steklo, baqıp onıñ içine köre ediñ. Babam Qızıl meydanda foto çekti, amma meni ağamlar, birisi ağamlardan söylegen, bu Qırım degen, Qırım, bu Qırım dey. Babam bizi qarşıladı, aqlımda, bunda Aqmescitte. O zaman bu da kanal da yoq edi, suv meselesi. kelgende babamdan er vaqıt sorayım, yol boyunca ketemiz, yoqtır ya meydan. Soñ baba, Qırım anda? Mına balam, bu Qırım. Ketemiz, ketemiz, baba, Qırım anda? Vot böyle. Bizim de şeylerimiz o zaman nasıl edi, minderler, yastıqlar töşek. Çünki sürgün ete ediler. Ve o zaman bizim qomşularımız, biz Kalinovkada köyünde bir sekiz-on qoranta yaşay edik. Ve qomşularımız kele edi, bir-birimizden çoq qatnaşa edik. Ve o zaman da bizde bir Lenin militsiyada çalışa edi bir insan, onıñ lağabı Kiçkene edi. Ve o qırımtatar edi, bu sürgünlikte, detdomda qalğan ve ruslar onı alıp özüne, ruslar onı evlâtlıq yapqanlar onı. O kiçkene pek yahşı qırımtatarca laf ete edi ve o ayta edi, bilse, eşitse, saqt ol, bugün seni kelip sürgün etecekler, dey. O aqlında bize de öyle bir söylegende, babam, babam mazalı, yüksek boylu insan edi, babam ambar kilit bile Evimize qoyıp, pencereden kirdi ve gece kelip bizi sürgün etecek oldılar. Bu drujinnikler, milis, olar aylandılar, aylandılar, pencereler qapanıq. Bizde, men, men duydım onı, amma aylandılar, açmaya olmadılar, ya. Demediler, biz yoqıq. Biz öyle etip saqlana edik, ya. Bu kiçkene özü qırımtatarı olıp, sizge daima ayta edi, ne zaman sizni sürgün etecekler? Tenbiyeley edi sizni. Öyle bizi qorçalay edi, qol tuta edi. Çünki o da qırımtatar, ep bir qırımtatar edi. Ve o, biz bir mayıs ayında, mayısnıñ başında o ayttı, babama, sizi, saqt oluñız, sizi ve bizim qonuşımız rametli İbraim ağa, onı da sürgün etecekler, dey. Ve İbraim ağanıñ bir Gazik maşinası bar edi, onıñ üç evlâdı ve biz, olar beş can, biz dört can, doquz can bir maşina epsimiz yükleyip ve babam köyüne kettik, Qoza, o alçaqnıñ yalısında biz bir ay yaşadıq onda. O, maña o tatil bir mücize dayın, çünki, nu, balalıq ya, balalıqta ya. Ve, nu, biz qaytıp keldik, bir ay onda saqlandıq. Qaytıp keldik, İbraim ağay sürgün ettiler ve bizim evimizi onıñ saibini, qazağı tapıp, o keldi, dedi, evimi boşatmız. Böyle etip bize ne para qaytardılar ve biz boşatıp ve aqlımda men oğlan qardaşım yedinci iyülde doğğan künü edi. Biz aqşam yattıq, saba qalqsaq başqa başqa evde. Biz Kenegez degen Krasnogorka bu beş kilometr Leninadan onda köçtik ve bir evge köçtik onda. Saibi qırımtatarlara pek yahşı baqa edi ve o, onda kiralıq tuttıq. Kiralıq degil, azbarını baqtıq. Ve onda propiska yaşadıq, propiska oldıq, 74-nci sene biz propiska oldıq. Siziñ babañız Rifat Müslimov milliy areketimizniñ faal iştirakçilerinden biri edi. Ve mına başta siz ayttıñız, mına Lenina, Lenina qasabasında yaşadıñız. Ve o pek istedi öz tuvğan köyüne qaytmağa, Qozğa. Mına Qozğa qaytmaq içün qaç kereler evlerni deñiştirdiñiz, bu yol nasıl oldı? Bizim Qozda bu altıncı evimiz Qırımda. Endi temelli, inşallah, endi babam onı doqsanıncı sene birinci bu topraq berindi. Biz Leninada yaşay edik, em de yaşayışımız da yahşı edi, çalışqan yerlerimiz, epsimiz çalışa edik. Amma babam dedi, siz nasıl isteseñiz Leninada qalıñız, amma men köyüme baracam. Em onda topraq alıp, ev başladı yapmağa. Ve babam onda 24 yıl yaşadı köyünde. Ve Qoz camisini da onıñ teşebbüsi ile quruldı. Qısmet oldı. Babam o zaman, babam bir rametli, o bir fanatik edi. Köyniñ fanatiki? Köyniñ, cemaatnıñ, halqınıñ. Bütün o men qırımtatarım deyip, o, misal, bir Pobedası bar edi, maşinası, daa azbarımızda tura. Onı ne satmaya, ne birisine bermeye olamayım, çünki o Pobeda ne körmedi. Bir kün babam ketti mitingge, bu noyabr, dekabr aylarında mitingge Sudaqqa. Soñ eski maşina ya toqtay, nerde toqtaycaq, bozulacaq. Endi aqşam oldı, yoqtır. Soñ baqsaq, taq-taq-taq-taq keldi. Baba anda, a, biz onda toplandıq, soñ dedik, ana, endi Aqmescitte miting olacaq, Aqmescitte kettik. Ay, sen bu maşinadan nasıl, a, men Refat Çaylağı, Rustem Ali, epsimiz oturdıq, qartlar qalpaqtan Epsi bizi yol açtılar, birisi toqtatmadı. Militsiya bize bile yaptı. Güzel. Öyle, öyle dedi. Bizi belkim de şaqa ete edi, amma böyle fanatik edi. O bir mitingden, bir toplaşuvdan qalmay edi. Köyüm deyip ve qısmet etti. Sponsorları taptıq. Babam da o vaqıt o kele, men Aqmescitten kelem. Babam, Ede kerek mektüp yazmağa. Baba, telefon keçirme köye, mektüp yaz. Onda sponsor camiye, mektüp yaz. Men bir vaqıt bu küçük köyde cami sponsor olur, birisi tapılır deyip tüşünmedim. Babam er vaqıt onı emin edi, ya, olur deyip. Ve o kerçekten de sponsor tapıldı ve çünki Cemaatnıñ azırlığını kördiler. Onda eski binayı bir yıqıp, cemaat, cemaatten beraber o bütün freska, plitka, plitalarnı caminiñ toprağına keçirdiler ve foto men çektim, mektüp yazdım ve er yerde internetten darqattıq. Qısmet oldı. Mına Qoz köyü babañız daima ayta edi, mına Sudaq civarındaki köylerden Qoz köyüniñ özgünligi nede saqlı? Menim, biz katam rahmetli, biz kata dey, kata, dede, bizim şivemiz zaten de meraqlı. Men biz degenim, menim anam Keriçli, menim anam Çoq bir, nasıl deyim, anam Seciutlardan, onıñ qartanaları Seciut sülâlesinden. Amma anam, bilesiñiz, anam çoq babama boysundı. Babama boysundı ve babam çoq bile sudaqlı ya. Qızıma taban, yanar yürek, böyle vatanperver ve çoq inat edi babam. Vot yahşı inatlıq ya, dedigim dedik, babam böyle dedi. Ve anamdan olarda böyle öyle birlik oldı, öyle yahşı yaşadılar 50 yıl. Anam bütün de ondan razı edi, ya, bütün, anam çoq mulâyim qadın. Onıñ içün men yarım noğay, yarım tat degenim. Amma bizde, mende bir tanışım soradı, sen, seni kim ziyade özüni tanıysıñ, tatmı ya da noğaymı? Men de tüşün, baq, tüşünip baq, men katam meni baqtı, katam yanımızda oldı. Bizim yetmişinci seneleri çoqusı bizim sudaqlılar, köydeşler, doğmuşlarımız, nasıl biz deyik, keldiler Qırımğa. Ve atta menim noğay anam o sudaqça laf ete. Özüm kim duyacam? Ebet, men zedece, men sudaqlıyım. Ebet, onıñ içün babam, vot katam nasıl dedi, Ah, men Men şimdi añlayım, biz erte keldik, katam episi onıñ. Ağaları, episi ablaları onda qaldı Özbekistanda. Ve katam öyle asret edi. Anam, babam er vaqıt çalışa edi. Katamdan men oldım da çoqusı. Ve katam o aqat bir söz çort demeye rusça bilmey edi. Bizde öyle deyler. Ve katam o vaqıt öyle asret edi bu endi doğmuşlarına. Ve o söyleyende bu qoz degende bir menim qoz, qozlar bu bir masaldayın. Ya böyle perverler, böyle böyle insanlar, katam dedi, eñ temiz halq biz qozular. Eñ namuslı bu qozular. Eñ merametli bu qozular. Onıñ içün men öyle deyim de, nu, bala psihologiyası, ya, o er şey inanıysıñ da, büyükler seni ürmet eten büyükleri bile aytsalar, sen oları, men gubka kibi özüme onı siñdim ve alâ daa bugünece men, men böyle masallardan olsun de, onıñ içün men çoq sevem halqımı. İnanırsıñız, men 24 yaşınacaz, men belledim, Moskvaya 87 senesi barğanda, men belledim, bizim halqımızda türmede otursalar, ya da Ayşe Seytmuratova kibi soyları, ya da Mustafa Cemilev kibi soyları. Men birinci kere eşitkende, nasıl bizim aydutlar da bar, ya, çeşit türlü, men şaşqan edim, nasıl, nasıl bizler, biz bile ala keldik, biz qırımtatarlar da, bizi sürgün etende, epsimizi sürgün etti. Epsi öyle çekiştik, bir vagonda epsi, nu, vagonda degende bir epsimiz kettik, ya. A niçün öyle oldıq, niçün çeşit türlü soyları? Alâ daa bugünece onı añlamayım, ya. Amma kendi halqımı ep bir sevem. Ediye hanım, siz çoq ağır künlerni yaşadıñız, mına birincilerden Qırımğa qayttıñız. Amma baqıñız, sizni qırımtatar olğanından aqaretley edilermi? Men onı çoq söyleyim, ya, belki endi bir babam çalışan 69-da yañı yılda, ya, balalar yañı yıl, ya, olara, nu, bu bayramdır da. Nu, ufaq olanda maña bu bayram kibi körüne edi. I Özbekistanda olanda men rusça çoq pek yahşı laf ete edim, ya, çoq şiirler bile edim. Ve babam meni bu utrennikke alıp barğanda, Özbekistanda olanda, men onda şiir oqudım, o, Refat akanıñ qızı, Refat akanıñ qızı. Nu, endi Qırımğa keldik, anam neçündir anam bizden ketmedi, çünki olar babamdan çalışa ediler, çobanlıq yapa ediler babamdan. Mecburnen. Anam, menim anam pek dülber edi. Manikür, boyalanğan. Bu Qırımğa qaytqanı. Qırımğa qaytqanda işe almadılar da. Ve çobanlıq yaptı anam babamdan ekisi, birinci yılları. Çobanlıq, soñ bizi çoq ögrettiler azbarda çalışmağa. Pomidor, men pomidorğa allergiyam edi, çünki onı oturtqanda bu qoqusı dayanalmay edim. Nu, er vaqıt çalışa edik. Ve anam biz qazları baqa edik. Qazları, nu, qaz, papi, körel, tavuq. Çoq halqımız bundan keçti, inan. Yedi yaşında ya men, yani anam bazara azırlana, tavuqları soydı, onı ne etti, temizlemeye. Men bala temizleydim. Alâ daa bugünece onıñ qoqusını dayanalmayım, çünki bala, bala edim ya. Biz çalışa edik, anama babama çoq yardım ete edik. Ve o vaqıt anam yañı yılğa maña bir qaftan tikti, oğlan qardaşımdan kettik bu utrennikke. Neçündir kim şiir oquycaq deyler, men qolumı köterem, a o Ayaz dede, Keçe yandı, maña baqma, deyim. Ne içün? Añlamayım da, ya, men balayım, yedi yaşında bala. Soñ bu utrennik keçti, o vaqıt evel böyle aşhanede. Pencere açıla edi, başladılar epsilere bu bahşışlar bermeye. Biz keldik, oğlan qardaşına, maña dediler, ve onda daa bir qaç tatar bar edi mektepte, siz propiskasızsıñız, size olmay, dedi. Vay, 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 men endi añladım biz qırımtatar olğanımız, onıñ içün ya. O, anam soñ dedi, eşitsem, soqağın başında menim eki balam kele, bir-birini qucaqlay, ökür, ökür ağlay. Soñ biz Kalinovkada da yaşayanda menim qonuşım bar edi, bir yahşı oğlançıq, biz ondan oynay edik, onıñ qartanası o Qırım, cenkten evel daa Qırımda yaşay ediler ve o bize yahşı baqa edi, torunını ketire edi bize, anası mektep müdiri edi ve er kün kelgen bala 18 mayısta, men endi şimdik añlayım 18 mayıs, 18 mayısta kelmedi, biz onı çağırdıq, çağırdıq, çıqmadı. Soñ ekinci künü qartanası keldi. A, o kelgende men dedim, a niçün siz, sen kelmediñ? A vı krımskiy tatarı, vı predateli, dedi. Men, nu, bu nasıl söz olğandı? Men daa altı, altı yaşında bala, men onı añlamayım, ya. Soñ ve söylegenler, balalarıñızı alıp barmañız, saqlañız o künü. Deyim de, o Kalinovkada sekiz qoranta vardır qırımtatar. On qoranta da degil, sekiz qoranta. Büyük, balaban bir köy edi, ya. Olar bizi qorqtılar, ne eken, qırımtatarlar balalarını soyacaq eken. Soñ men babamdan altı yaşında soradım, baba, Niçün bizi bile? Çünki men tatarı predateli er yerde eşittim, çoq eşittim. Babam maña tırıştı añlatmağa, niçün bize öyle lağap qoyalar. O dedi, Baq, niçün sen, men bunda doğdım, seniñ emce babamlar, enginamlar episi Özbekistanda, olar kele almaylar, halqımız onda. Bize nasip etti kelmege, amma olar kele almaylar. Ve o maña bir şeyler başladı añlamay, añlatmağa, amma ep bir bala da ya, bala. E, men er sefer, men oquğanda mektepte, çünki propiska olğan soñ biz Lenino qasabasına keçtik ve onda birinci mektepte men oqudım. Biñ, bir biñ, biñ 500 balanıñ arasında biz on, on eki qırımtatar baladırdıq da. Ve men rusça pek yahşı oquy edim ya. Ve oquğanda men er vaqıt men bile edim, men qırımtatarım, men azırlanacam, men olardan yahşı olmaq kerek. Ve elbette, böyle mektepte de ağır edi, ağır. Çünki bu tarih derslerde Mongol, tatar dese episi ruh aylanıp maña baqa ediler. Men ayttım, da, ya krımskaya tatarka. Nu što, tı russkiy, tı ukrainets. Men öyle cevap bere edim. Amma elbette, bile. Ve mektepte olğanda biz körüşsek, tırışa edik tatarca laf etmege. Maşallah. Eñ meraqlısı, biz Leninanda nende de, onda da biz 12 qoranta edik, qasaba 15 biñ qorantadan 12 qoranta qırımtatar edik. Ve biz bir-birimizni körsek ya da bir-birimiz degil, tanımağan insanları, çünki bu merkez edi, rayonnıñ merkezi, selâm bere edik bir-birimizge. Selâm aleyküm dep keçe edik. Men deyim, ne içündir şimdi külesiñ ya, bilesiñ qırımtatar. Men er bir qartları körsem, hususan qalpaqta, taqiyede olsun, men er vaqıt selâmlaşam. Bilmegen olsun, netse de selâmlaşam, çünki bu bizim qırımtatar. Öyle bizim kösterem, sen, men de sizden, sen, siz de mendensiñiz. Eger deñiştirsek, eger mına qıyaslasaq, o vaqıt cemaatımız nasıl, müit nasıl olğan edi, birligimiz aqqında ne ayta bilesiñiz ve bugünki kününi alsaq, ne vaqıt biz daa çoq birlik oldıq? Elmaz hanım, men isteyim şimdi bir hatırlatmağa, bizde Lenina rayonında, Lenin, Yediquyu, ya, Lenin, Lenin deyik, amma bu Qızılquyu rayonı, ya, evelden Qızılquyu o köyniñ adı edi. Ve bizde Qocalar degen köyde pek fuqare bir qoranta yaşay edi, Musfire abay ve Abdulmennan aqay. Olar, olara cemaat er vaqıt yardım ete edi, çünki beş bala, olar da ekisi ve ruhiy hasta da üç balası edi. Olara çoq yardım ete edik ve bütün olar, olar epsileri bara edi musafirlikke, oları qabul ete ediler, çünki bile ediler, böyle fuqare qoranta, alsız qoranta, ya. Oları yetmişinci sene sürgün ettiler. Sürgün ettiler Novoalekseyevkaya. Ve cemaat para toplayıp, nu, bu menim anam, babam söyley edi bunı, men o vaqıt daa ufaq edim, cemaat para toplayıp, maşina kiraya alıp, oları kene de ketirdiler. Ve o adamı, onı mahkeme kete, Mahkeme bu ne içün propiska? Şimdiki zamanda bilmeyler nasıl o vaqıt. O vaqıt çağıralar, pasportnıy stol dey ediler. Ne içün propiskasız ya da uçastkovoy kele edi, er kün bize kele edi, er kün. Oğlan qardaşım onı uzaqtan körse, milisi, onı kelip krovatnıñ dibine saqlana edi, öyle pek qorqa edi olar. Kene de bizi sürgün eterler dep. O er kün kele edi, siz ne vaqıt propiska alacaqsıñız? Pasportnıy stolğa baralar, propiska almağa. Barıñız, iş tapıñız. İşke baralar, işke propiskasız almaylar. Zamknutый kruг. Ve bu Abdulmenan aqaynıñ, onıñ mahkemesi kete, o dey, men dey, rusça añlamayım. Oña ketireler bir adamı, kim razı oldı tercime etmege. O, o da keldi, dey, sen ne keldiñ bunda? Men senden de yahşı rusça bilem. Sen ne bunda maña keldiñ, dey. Ve o tercime et, o qorqtı, dedi, ne, amma o razı oldı tercime etmege o insannı, cemaattan vazgeçtiler. Nasıl deyler, ne eligine, ne kemligine ğaliba, bile atalar sözü bar bizde. Çünki onı ne dualara çağırdılar, ne toylara çağırdılar. Yani cemiyetten onı cemaattan çıqardılar. Ya, çıqardılar. Tek o ne etkeni içün böyle Tercime etkeni. Qıyışadı, çünki halq bir yoldan kete, ana, Vatan. Ya şimdi nasıl? Şimdiki, şimdiki, men belleyim, bizim, bilesiñiz, nasıl qabaatımız? Çünki biz öyle ağırlıqlar kördik, ağırlıqlar keçtik, öyle ağırlıqlardan, e, ve biz balalarımıza, biz oları acıyıq, ya, ve olara añlatmayıq. Ve balalar, afsus ki, başqa milletniñ tesirine kirdilermi, nasıl. Ve biz balalara, belkim, kerek çoq, olar şimdi qırımtatar ana tilinde de bilmeyler de, ya. İç. Belkim, rusça kerek yazmaya. Çoqusı kitapları çıqarmay, hatıravlar rusça. Añlatmağa, añlatmağa. Biz bile bu Vatan bize nasıl, bize nasıl ağırlıqtan qaytuv, avdet oldı, ya. Biz olara acıdıq, amma şimdi köre alımıza keldik, bu balalar pervasız oldılar neşedir. Ve o bizim qabaatımız. Ediye hanım, men siziñ faaliyetiñiz aqqında da subetleşmege isteyim. Siz Tezis neşriyatını teşkil ettiñiz. Biraz bu aqqında ikâye etiñiz, ne maqsadnen? Maña bile bu Allanıñ emiridir da. Biz Lenina qasabadan doqsanıncı sene köçtik Qoza. Ve men babamlarğa keldim, o zaman daa bir qaç yıl Leninada yaşadım. Kelgende iş yoqtır, evimiz bitmegen. Çalışmaya babam beş gektar kira aldı bir yüzüm bağçasını. Amma yüzüm bağçasında pek ağır çalışması. Yoq, yaptıq, çalıştıq, amma men añlayım, mende bar o qadar quvetim bir şey yapmağa, amma bütün ömür bağçada çalışmaya men onı körmey edim ya özüme. Soñ böyle qısmet oldı bunda köçmege. Ocaq neşriyatına davet ettiler. Men onda böyle işçi olıp kirdim, soñra redaktor oldım. Soñ bir qaç yıl, sekiz-on yıl çalışıp, kendim neşriyat açtım, Tezis neşriyat degen. Ve elbette böyle isteknen faydalı şeyler yapmağa. Men çoq istey edim, er vaqıt daa ocaqta çalışqanda birinci bala kitaplarını başlağan edim çıqarmaya ve bu proyektte iştirak ettim, rahmetli Refat ağa Kürtiyev Deportatsiya krımskih tatar, kak eto bylo. O zaman o kitaptan çalıştım. Birinci kitap bu sürgünlik aqqında hatıraları, ya, oları çıqarğan edim, qısmet oldı çıqarmaya. Ve inşallah belkim daa devam olur, bu unutma kitabı da mıtlaqa kerek çıqarmağa şimdiki zamanda. Ve men belleyim, kene de rus tilinde kerek çıqmağa. Çünki ana tilinde biz epsimiz bilemiz, bir-birimize añlatmaq ne? Amma oqumaymız. Oqumaymız, elbette, daa oqumaymız. Amma bu belkim rus tilinde çoqsular endi oqur, bilir, añlar belkim, e? Belkim usul olaraq. Nasıl halqımız nasıl faciadan keçti, nasıl bizim başımızdan neler keçti, ya. Ve, elbette, amma. Belkim ondan soñra halqımız ana tilimizde oqumağa başlar, tarihnı ögrengenden soñra. Belkim de, amma şimdiki zemaneviy bir vastalar kerek. Şimdik bilmeyim, nasıl tüşünem, er bir daim, çünki bu qısmet oldı Armançıq mecmuasını yapmağa ve onı çoqtan istedim, daa 2001 seneleri ocaqta çalışanda, o vaqıt kontseptsiya bar edi, amma neçündir başlamadıq ve Armançıq adı. Men istedim Armançıq. Neçündir o söz, çünki bu qırımtatarlarnıñ sözü, ya, ve er daim böyle kerek köstermeye öz menligini. Ve bu söz qırımtatarlarnıñ sözüdir. Güzel. Siz Armançıqnen yaşaysıñız. Armançıq o qadar bizim balaçıqlarnı tüşünesiñiz, qayğırasıñız. Bugünki künde mına o qadar qıyınlıqlarnen çıqarasız bu Armançıqnı, abunecilerni daima çağırasız abune olmağa. Ve bugün, mına şimdi Armançıq nasıl alda? Şimdi men, men de rahmetli babam kibi qızma tabanım, ya, ve er vaqıt mende öyle isterika oluy, endi amma bir taraftan deyim, men endi bu halqı bezdirdim, endi bezdirdim, ya, abune ol, abune ol. Men belleyim, bu yıl biz daa o qadar qolaylaştırdıq, onlayn abune yaptıq, ya, internet saytından. Ve jurnalımız 32 saifelik oldı. Men onı çıqaranda böyle tüşüne edim, yufaqlara yoqtır. Eñ yufaq kencetaylarımıza edebiyat yoqtır, ya şiy oqumağa şiy yoqtır. Onıñ içün ayrı jurnal yapsam, ne onı alacaqlar, ne bunı alacaqlar. Onıñ içün biz bir jurnalda tırıştıq şimdiki 32 saifede bir sekiz-on saifesi eñ ufaqları, soñ sekiz-on yaşında balalarğa. Em de kerçekten de pek meraqlı ve onda mende kollektivim eñ birincide, men olara çoq minnetdarım. Zera Akim, Miver Mecitova, Miver hanım Mecitova, bir de bir yaş ressamımız Osman İslâmov ve menim yardımcım Lilâ Alimova, Alla olardan razı olsun, çünki olar olmasa, men yapamaz edim. Olar men istegen şeyimi olar becereler. Böyle. Bütün ğayelerni siz qoyasıñız, siz uydurasıñız. Yani men bilmeyim, andan belkim, Alladan, bilmeyim men. Tüşüneyim, aqşam yatam, tüşünip yatam, saba endi turğanda endi bilem, bile, bile, bile olacaq. Ya bizim balaçıqlarımıznı ne meraqlandıra aceba? Bizim balalarımız, men bilesem, farq ete diger balalardan. Olarnı meraqlandırmaq içün neler yapasıñız? Bilmeyim. Eñ birincide bu, men er daim tüşünem, Bu ana-babanıñ vaqtı, ana-baba, qartana, qartbaba, olar vaqtını ayırıp, balanen künde yarım saat oturıp, o jurnalı ya da kitapı oqusa, bala ana tilini añlar ve bilir ve sever. Amma maña bir qızçıq öyle, men ondan nege şaştım, Anası, men çoq merasimlerde olam ve birisinen tanış oldım, yaş qadın, yanında altı-yedi yaşında balası. Ve dedim, yazılmadı? Yoq, bu yıl yazılmadım. Ne içün? A, menim vaqtım yoqtır. Ve balasınen tek rusça laf ete. Ve balası anasına dedi, Ya, sen maña oqumaysıñ da, sen er vaqıt Telefonnıñ içinde, telefonından kezesiñ. Sen maña vaqıt ayırmaysıñ, dedi. Belkim, tikaran balalarımıza diqqat olayıq. Ve, elbette, bu fırsattan faydalanıp, aytmağa isteyim, yalvaram, qartana-qartbabalar, ana-babalar, hususan qartlar, torunlarıñızdan ana tilde laf etiñiz. Bu ayıptır da, ya. Çirkin, em de siz çoqusı rusçayı yahşı bilmeysiñiz. Nege öyle masqara olmaq ve rusça torundan laf etmek? Onı sorañız bir qaç söz, ögretñiz, üşenmeñiz, na potom qaldırmañız, a potom, a potom, ana potoma keldik, böyle alğa. Ece hanım, siz mına til aytasıñız balaçıqlar içün, siz siz tek aytmaysız, siz yapasıñız. Çoqsular ayta, amma siz yapasıñız, em de mına armaçıqnı çıqarasıñız, bala kitaplarını çıqarasıñız. Bu yıl men çoq vaqıt bunı arzu ete edim. Bizde bir istidatlı qızçıq bar, Selime Semedlâyeva. O, yahşı şiirler uydurdı. Ve, elbette, Zera Akimniñ tercibesinden böyle karton kitaplar çıqtı. Eñ yufaqları, men belleyim, o faydalı şeyler. Em de, elbette, men daa ögüni Nuriye hanım Karim, Nuriye Karimovna, o bir degen edi, tap 2006 sene sen bu kitaplardan menim ardımdan çapqalay ediñ, Qırımtatar halq masalları, Altın alma degen kitap çıqtı. Osman İslâmov, bizim Osman ressamımız, o maşallası bar, o kitabınıñ resimlerini yaptı ve eki tilde. Men zaten de bizim neşri, qırımtatar neşriyatımızda bütün qırımtatar kitaplarda birinci böyle proyekt çıqtı, Qırımtatar halq masalları ve ana tilinde ve rus tilinde. Onıñ tercimesi de bar. 21 masal, renkli kitap, faydalı, kerekli şeyler. Daa qısmet olsa, elbette, paramız olsa, abunecilerimiz olsa, çünki men er vaqıt deyim, 5000 abune olsa, abuneci olsa, biz o qadar bala kitaplar, o qadar kerekli kitaplar şimdiki zamanda tilimiz ğayıp olğanda kerekli kitapları çıqarır edik. Amma bu abunecilerniñ sayısı ket-kete tüşe de ve o bizi ruhtan tüşüre. Niçün öyle halqımız? Mına bizni tarih ögrete, ögrete, bizge o qadar daima qıyınlıqlar tüşe başımızğa. Niçün biz bugün o qadar pervasızmız? Mına kitaplarğa pervasızmız, tilimizge. Belkim, menim de bir yerde qabaatım bar, çünki şimdiki zemaneviy balalar, olar çoqusı telefon, gadjet, gadjetler ellerinde. Ve men de tüşünem, şimdi bu jurnalnı çoqusı internette yapmaq. Amma bala psihologiyası neden bağlı? O kitaptan, ana tilini kitaptan ögrenmek. Çünki onıñ diqqatı. Birinci onıñ kitabı, gadjet degil de, kitap olmaq kerek. Onı ana-babası añlasa ve men er vaqıt, bilesiñiz, çoq onı hatırlayım, bir abuneci bize qadın birinci yılları telefon açanda, çoqsularından soray edim, nasıl teklifleriñiz, nasıl ğayeleriñiz bar jurnal içün? Ve o dedi, menim torunım, qaç yaşında torunuñız desem, bir qadın dedi, altı aylıq. Vay, daa erte edi. O dedi, o bala degil, men anasına, babasına yazdırdım. Anası, babası ögrensin dep, balasına añlatsın. Soñ, aynı şu zamanda bir qadın telefon açtı, ondan da, siziñ balañız 23 yaşında demesin. Vay, dedim, 23 yaşında bala jurnal. O dedi, avdet oldıq, evler qurdıq, oqudı, oquttıq balaları. Menim balam ingliz tilini, rus tilini, ukrain tilini alâ bile. Öyle dey, vaqıt keçirdim ya, ve ana tilini bir söz bilmey. Özü de oca bir şey eken. Men oña dey, er kün vazife berem, mına bunı, Armançıqtan bunı, bunı oqu, ögren. Ana, onıñ içün, belkim, halqımız uyanır, belkim, añlar ya, biz qırımtatar olaraq, bizde birincide tilimiz, medeniyetimiz, urf-adetlerimiz, dinimiz. Alla şükür, dinimiz daa bileler, dualar bileler. Bizim torunlarımız şimdi oquylar, Quran oquylar, ya. Katam rametli dedi, biz ölsek, dinde ne olğanını bilmersiñiz, dedi. Amma vaqıt şimdi böyle baqıñız nasıl, şaşılacaq şey. Amma ne içündir episi rusça, episi rusça. Deyim de, masqara olmañız, qartlar, masqara olmañız, torunlarıñızdan. Men bir kün merkeziy avtobustan ketende bir endi böyle qartiy, 80 yaşındır da, i torundan rusça laf ete. Özü de rusçası po tom, po söm degen rusçası. Zornen rusça bir qaç söz. Soñ dedim, qartana, dayanmadım, dedim, qartana, ne öyle çekişesiñiz? Tatarca laf etiñiz, torunuñızdan ana tilinde laf etiñiz. Ne ponimayet, balam, ne ponimayet. Ana, endi vazgeçmek kerek bu. Biz çoq daa bazı sözler deyler, ana, bizde olsa, ükümetimiz olsa, ya, bizde cumhuriyetimiz olsa, başqa al. Baqıñız, çingeneler baqıñız. Olar ne, jurnalları bar, televideniye, radioları barmı, kitapları barmı? Siz evlerine kiriñiz, olar özara tek öz tilinde laf eteler. Biz olardan da beter olduqmı? Doğru, Ediye hanım. Elbette, bu programmadan biraz halqımız tüşüncege dalar. Amma tilden ğayrı, mına, sizni eñ çoq ne raatsız ete? Bizde, biz tek ruslarnıñ arasında, endi añlattım ya, tek ruslarnıñ arasında yaşadıq. Amma şimdi añlayım, babam, menim balalarım ğayıp olmasınlar, kim olğanımnı unutmasınlar deyip, bize dedi, bosağadan kirdiñiz, rus tili yasaq edi. Laf etme, tek ana tilde laf ete edik, ya. Ve bize Bizi ögrettiler, sen qırımtatarsıñ, sen Vetanındasıñ, bir-birine yardım et. Bizim qorantamızdan biz bir sayıp baqqan edik, qırqtan ziyade qoranta keldi ve babam o vaqıt soraydı, sen temelli keldiñmi ya da turist olıp? Temelli dese, babam oña maşinasına da maşinasınıñ anahtarını bere edi, dedi, mına, kez, ara. Evni ara, ne qadar olsa bizde yaşa, qorantanen yaşa. Bizde değil de, qırqtan ziyade qoranta bizde bile kelip, bizde öyle qorantalar ola edi, yarım yıl yaşay ediler. Biz 19, on, bu doqsanıncı yıllarnıñ başında öyle Lenin qasabasında yaşayanda öyle ne 20, 25 can bizde yaşay edi bir evde. Biz bilmey edik olar kim olğanını, kele ediler, siz qırımtatarsıñız, ya mümkünmi sizde gecelemeye, biz vot ev araymız, kel, mına sana evimiz, mına aşımız. Körsek bir Leynanı tanımağan insannı körsek, Selâm aleyküm deyip onı, menim oğlan qardaşım bir kün kete bir tögerekke, futbol tögeregine bir yer barar edi. Soñ endi keç zamanda qaytanda demir yol stantsiyasında bir eşitken bir adam, o aksentten söyledi, aray anda yataqhane nerde mında, otel, gostinitsa. Ve Rustem kele de yanıma, Qartbaba, siz tatarsıñızmı? dey. E, oğlum, tatar. O zaman tatarları almay ediler, gostinitsaya almay ediler. Köreler qırımtatar olıp, mezmedi. Soñ o eve ketirdi. Keç zamanda eve ketirdi o adamı, o da bir şaşqan edi. Meni bilmeyip, o bala toqtayıp, meni ketirdi evimizde, mümkünmi sizde bir gece gecelemeye? Bir-birimizge qol tutmaq. Mende alâ daa bugünece olsun berberhane, tek qırımtatarlar. Meşnik bizim evimizde salon açıldı, hanım salonı. Oña çoq sevinem, çoq olsun böyle salonlar. Çünki bir-birimizge qol tutmaq, tek bir-birimizge dohturlara, ekimlere, qırımtatarlara barmaq. Çeşit saalarda öz halqımızğa barıp destek köstermege. Bazara, men bazara baram, bazı vaqıt körem, deyim, oğlum, sen terezem doğru ölçeymi? Bilesiñ, ya, pek günahtır tereze, terezeden aldatsañ. Soñra üstüne daa qoyam. Öyle vaqıtta öyle neler de ola, amma elbette, tek bir-birimize bile qol tutmaq. Ediye hanım, ya siziñ tabiatıñıznıñ eñ küçlü tarafı nasıl? Men bir maqsat qoysam, oña irişmeye yer irişmeye tırışam. Ve, elbette, bu er daim, er vaqıt ve men çoq yalan sevmeyim, ya. Ve meni qolay aldatması, çünki men işanam ve hususan bizim halqımıza. Menden bir şey sorasalar ve yoq demey olmayım, soñ çoq çekişem, ya. Amma yalanı, yalancıları ve qızğanç insanları ve kendini coyğan, ya, bu dünya, er Alla ep insanı yaratıp bir yol berdi oña ve o yolu tırışmaq kerek, faydalı olsun, ya, cemaatına, qorantana, tek qorantana degil, o yaşayan cemaatına, seniñ yaqınlarına, ya, ve öyle insan er vaqıt kerek bir yollar tapmaq. Oturmaq kerekmi? Ya, ana, episi Alladan, añlayım, episi Alladan, amma Alla bize ne berdi? Sağlıq berdi, ya. Ve talap etmege kerek, o faydalanmağa kerek. Bugünki künden, sen bugün yaşadıñ, Allağa çoq şükür. Amma sen ne yaptıñ bugün? Faydalı işlerni yaptıñ. Nege eñ çoq yazıqsınasıñız? Çoq aldandım, hatalar yaptım ömürimde. Eñ birincide, endi açıqtan söyleyim, qoranta qurmay olmadım, özüme ömür arqadaş tapalmadım. Onda peşman etem, elbette. Bu, çünki yañğızlıq olmaq, o çoq ağırdır, e. Ve nasıl men quvetli, şimdik men özümi quvetli qadın sayam, amma bu quvet çizgisi o qadınlara çoq yahşı degil. Qadın tikaran böyle nazik olmaq kerek, tikaran ayneci olmaq kerek, e. Amma mende bir neçündir bile yoqtır. Sizge öyle kelmeymi, soñki vaqıtları bizim halqımızda er şey qadınlarnıñ ellerine tüşe. Qadınlarımız o qadar küçlü ki, er şeyni özüne alalar. Qadınlar, unutmayıq, sürgünlikte kim sürgün olunğanda, qadınlar köterdiler episi ağırlığı. Ve adet olğanda da çoqsu qadınlar da, olar, men beleyim. Milisten talaşmağa menim zamanımda, çünki men de ondan keçtim, men talaştım. Çünki qadınlar bizi tiymezler o qadar. Er adamnı kötekley ediler, qadınlarnı kötek. Menim de parmağımnı sındırdılar. No, biz öyle keçtik, bizi quvet bu zaman böyle yaptı. Em de bu qadınlara bizi balalıqtan nasıl ögre, Elmaz hanım, bizi ögrettiler, qız balalar nasıl olmaq kerek, mulâyim, alçaq göñlü, nasıl çoq laf etmeyip olmaq, oynamaq, qaşlarını oynatmamaq olmay, öyle de, nu, bile, ne sen tüşün. Amma şimdiki zamanda biz qadınlar o kompleks kibi bize keçe. Şimdiki zamanda bu bizim terbiye, milliy terbiye, qız balalara berilmegen milliy terbiye bizde şimdi kompleks kibi, nasıl añlatayım size, kompleks kibi kibi bizde sına, ve bizi quvetleştire ayatımız. Menim, men özüm ayatımdan tüşünem ve menim yaqınlarım nasıl olar, quvetli qadınlar. Ebet, daa yanında ömür arqadaşıñ olsa, quvetli, tandem ola, amma o çoq siyrek ola. Aqaylarımıznen ne ola? Aqaylar deñiştimi? Yazıq ki, bunda Qırım avdet olıp, bizim aqaylar özüni coydılar, başqa milletten alıylar qadın, tüşünmeyler balaları kim olacaq, soñ o balaları nasıl, ne nasıl terbiye alacaqlar, onı tüşünmeyler. Ve soñ qartlıq kelgende, evsiz, mal-mülksiz qalğanda, Olarnıñ aqılı kele. Çünki men kendi qorantamda, menim dayım öyle edi. Bütün ömür yaşadı, başqa milletten qadın aldı, amma qartlıqta onı evden çıqarıp attılar. Onıñ içün tüşünsinler, baqsınlar. O qadar qızlar bar. Em de şimdiki zamanda bu bize bir şiar, dört bizni qurtaracaq. Onı mıtlaqa ayatında çevirmek kerek. Er qorantada eñ azı dört bala kerek olmalı. Çünki çoq balalı qorantalar, bu bizim quvetimiz. Bu, kelecekte Qırımnıñ saibi olacaqmız, bizde qorantalar böyle çoq balalı olsa. Ediye hanım, ya siz bahtlısıñızmı? Eki taraflı. Nasıl etip eki taraflı? Bir taraftan, er daim şükür deyim, ya, anam yanında, torunım yanında, amma işim bar, işim bir ala ketirdim, ya, amma ekinci taraftan, men, em de eñ esası maña, men Qırımdayım, çünki Qırımsız men yaşayamam. Amma ekinci tarafı, elbette, ağır çalışması. Biz er vaqıt men tüşünem bu jurnal aqqında, işim aqqında. Neçün böyle pervasızlıq, neçün cemaat böyle, neçün biz böyle oldıq, nasıl yollar tapması buna? Ve çoq suallere cevabını tapalmayım. Nu, endi Alla hayırsın bersin. Ep bir biz yeñermiz, ep bir biz küçlü halqmız. O, bu ne kibi bize program kerek, biz küçlü, amma o yollarnı kendini coymamaq, tilini coymamaq kerekmiz. Ediye hanım, siz pek milletseversiñiz. Ya babañızdan nasıl nasiatlarnı eñ çoq hatırlaysıñız? Babam çoq seve edi bunı ve çoq ayta edi böyle sözler, Sen yanmasañ, men yanmasam, millet içün kim yanar? Ve onıñ bu sözleri maña balalıqtan tesir etti ve o sözlerden alâ daa bugünecez yaşaylarım da. Ve, elbette, nereye barmasam, men bilem, men qırımtatar, nasıl menim kiyinişim, nasıl sözler, areketler başqa millet körecek de ve bilecek, bu qırımtatar qadını. Onıñ içün er vaqıt kerek özüni yüksek derecede tutmaq, bir-birimize qol tutmaq. Ve, elbette, bu dünya çeşit dünya, çeşit insanlar. Bu, nasıl maña kadam dedi, dünya, fani dünya, yalan dünya, dünya. Bu yalandan uzaq olmaq kerek ve deyim de, tek bir-birine qol tutmaq. Qırımnen bağlı eñ büyük arzuñız nasıl? Men Sudaq yollarından ketende, gezende, arabada er vaqıt deyim, öyle isteyim, o men endi onıñ, men zaten de bilesiñiz nasıl qadın, men maqsat qoyam ve maqsadıma erişem. Çoq ağırlıqlarnen, ya. Çünki men bilem, şimdi meni körgenler derler, ah, arqası bardır. Yoq, mende tek Alla bar. Er kün Alladan özüme ve yaqınlarıma sağlıq ve hayırlı qısmetler sorayım. Çünki Alla tek Alla sağlıq bere. Qalan insan dünyayı aylandıra bilir, sağlıq olsa. Onıñ içün, bilesiñiz, menim er vaqıt o yollardan, Sudaqnıñ yollarından ketende, men canlandıram, maşinalar ketecek. Pencereler açıq, mavı bayraqlarımız ve biz bağıracaq, Qırım bizim. İnşallah, öyle de olur. Çoq sağ oluñ, Seziye hanım. Amin, öyle de olsun. Böyle künler, biz de ümüt etemiz, böyle künler ile kelecek. Sağ oluñız, işiñiz oñ kelsin. Sağ oluñız, biz sizge can yürekten minnetdarmız. Sağ oluñız, davet ettigiñiz içün. Sayğılı teleseyircilerimiz, programmamıznı yekünleymiz. Elbette ki, Qırım elle bizim olacaq ve hatırlatam, programmamıznıñ musafiri, bizim kelecek nesilni qayğırğan, milletimizni qayğırğan Ediye Muslimova olğan edi. Bizlerni daima seyir etiñiz, çünki bizlernen ep meraqlı. Qırım'a çoq şeylerin kördik, başımızdan keçirdik. Mektepke varğanda bize balalar, kiçkene balalar, Sнимите штаны, посмотрим, сказали, что у вас хвосты есть. O qadarlıq, тот самый. KGB evlerimizde er kün kelip baqar ediler, postoyanный kontrol. Özüni tutqanlar ana bile tutar edi. Oları, olar boysunmağan balalar. O qadar merhametliler olar, o qadar yürekleri temiz. Bu sudyalar qorqar edi. Merhamet tübüne cemaat kelgende, Alla akbar qıçırğanda, olar başını ana bile saqlar edi. Olar bizden qorqaylar, bizim milletten qorqaylar. Rossiya ükümeti bu birinci terrorist, bu dünyanı çevirdi, taşladı. Rusiye Qırımğa kirdi bir kün içinde. Bir kün içinde ondan da yoq olıp kete. Biz musulman balalarmız, biz qırımtatarmız, başını kötermege kerekmiz. Bir vaqıt bir şeyden qorqmadıq biz, bir vaqıt. Bugün de qorqmayıq. Qırım bizim, o bizge qaytacaq, başqa bir kimsege qaytmaz o. Taqdir yolları nice acayip sözlerdir. Kimselerni bu yollar sındıra, kimseleri ise boysunmayıp daa da quvetli ola. Bugünki musafirimizni taqdir yolları nice sınavlardan keçirdi. Amma boysunmayıp, sınmayıp, daa da quvetli olıp özüni kösterdi. Qırımğa, Vatanımızğa qaytqanlarından birincilerinden edi. Birinci ağırlıqlarnı o kördi. Soñ ise qartlıqnı raat-raat keçirecek vaqtında Rabbimiz yañı sınavlardan bu musafirimizni keçirdi. 2018 senesiniñ soñunda Putinniñ apishanesine tüşti. On ay devamında nice ağırlıqlarnı kördi. Amma sınmadı, boysunmadı ve şimdi ise azatlıqta. Ve aytqanıma köre siz endi añlağandırsıñız. Hatırlatarsız, bugünki musafirimiz, sabıq siyasiy mabus Edem ağa Bekirov, biz ise keldik onen subetleşmege. Selâm aleyküm, Edem ağa. Taqdir yolları programmasında siznen subetleşmege çoq memnunım. Ve birinci sualim, Edem ağa, er kesge bu sualni berem, qırımtatar halqı olaraq bizim tamırlarımız Qırımdan başlay ve siziñ qorantañız Qırımnıñ ne yerinden ve sürgünlikten soñ qayda tüşti qorantañız? Anam Uluzenli, Aluşta tarafı, Aluşta rayonından, babam Demirçili. Sürgünlikke tüştik Özbekistanda, Taşkent, Taşkent oblastınıñ Angren şeerinde yaşadıq. Sürgünlik aqqında, şimdi sürgünlik şartları yıl-yıldan azlaşa, siz endi sürgünlikte doğdıñız, amma ana-babalarıñızdan sürgünlik aqqında ne eşittiñiz? Böyle aqılıñızda eñ müim şeylerden ne qaldı? Nu, olar da ondan çıqqanda anam 32-nci senesinden edi, babam 33-nci senesi. Olar öyle çıqqanda, çıqarğanda Özbekistana, olar on dört, on eki yaşınalıq ediler. Da, er şeyni añlar, er şeyni bilir ediler, er şeyni kördiler işte. Aytırlar, nasıl yollar içine adamlar, vagonlar içine keçe, nasıl ölgenler, nasıl taşlağanlar vagon içinden. Olar da bala olğan soñ da bu şeylerni pek kötermege qıyın edi olarğa. Onıñ içün qorantaları balaban edi. Babamda sekiz adam, sekiz bala ediler. Anamda da altı bala edi çıqqanda, özbek, etot, Qırımdan çıqarğanda. Onıñ içün er vaqıt aytar ediler, işte, Alla saqlasın dep, ükümlerini körmege. Biz çoq şeylerni o balalıqta añlamaz edik. Bala ne bala, bala, balağa ne kerek? Ana-baba yanımızda, aşnıñ suvu bar, işte, oynamağa yeriñ bar, o şeylerni añlamaz edik. 18 mayısta er yıl anamnen babam aytqanda ağlar ediler, biz añlamaz edik o şeylerni. Soñ biz anaçıq ösken soñ kördik, işte, añlamaya başladıq, ne, nas, neni keçirdiler bizim ana-babalarımız, bitamlarımız neni keçirgen. No, bizim qorantamızda bir qarbabamız, işte, yollar içine keçindi. Babamnıñ babası. Anamnıñ babası o partizanlıq edi, cenk vaqtında partizanlıq edi. Bir kün, bir gece qorantası, qoranta balaban olğan soñ keldi evge, onda bir kimse çaqtı işte. Ondan soñ bir kimse bilmey, qanda oldı, qanda tüşti, ne olduğını bir kimse, öyle de bir kimse bilmey. Balalıqtan Özbekistanda olğanda Sizge qarşı nasıl davrana ediler, aqlıñızda ne qaldı? Çünki bilemiz, böyle sovet propagantasından bağlı böyle davranış, bazıları aytalar, yaman edi. No, Özbekistanda biz o şeylerni añlamaz edik, biz altı yaşnalıq bala edik, altı, altı yaş, beş, altı yaşnalıq aqıl, aqıllarımız çıqancıq çalışır edi, no, o şeylerni körmez edik. A uje Qırımğa kelgen soñ o şeylerni kördik. Bunda yoq edi, bunda musulman içinde yaşadıq. Ekinci tarafı, uje yıllar keçti, özbekler de tatarlarğa başqa taraftan, başqa köznen baqmağa başladılar. Onıñ içün o şeylerni biz onda añlamadıq, körmedik. Amma bunda Qırımğa köçken soñ, Qırımda çoq şeylerni kördik, başımızdan keçirdik işte. Endi olmasam Qırımğa keçeyik. Bilgenime köre, siz asıl da halqımızdan böyle birincilerinden Qırımğa azat oldıñız. Bu 1968-nci senesi siz Qırımğa kelgensiz. Asıl da bu nasıl oldı? Çünki bütün halqımız daa sürgünlikte edi. Sizge nasıl olıp da böyle yol Qırımğa açıldı? Men babamdan eşitken, anamdan eşitken şeyler işte, babam şahtada çalıştı Özbekistanda, Angrende. İ şahtanıñ naçalnigi keldi işte, ana kim Qırımğa istey, Ayder, sen isteysiñ, istediñ Qırımğa ketmege, çaremiz bar, ana ükümet berey, yol açay bir-eki qorantağa, istesen yazarım. Babam da ne anasından soradı, ne soylarımızdan sorap. Ayttı, yazıñız, men Qırımğa ketecem. Soñ evge qaytqan soñ anasına, bitamızğa ayttı, işte, ağasına, kadelerine ayttı, men qorantanı alıp Qırımğa ketecem. Bitam ağlap başladı, sen bir özüñ nasıl deysiñ, biz mında epimiz mında olğan soñ, sen mında ne yapacaqsıñ bir özüñ, istemedi yibermege. Nu, babam inat edi. Ayttı, Qırımğa ketecem. Nasıl Qırımğa ketecem? E, 68-nci senesinde verbovkanen birinci, уже, nu, sayılır, ekinci verbovka. Вообще, фактически, o ekinci verbovka edi. 67-nci senesinde birinci edi. Nu, o qadarlıq, nu, adam, o qadar adam çıqmadı. 68-nci senesinde o çıqtı. Biz Canköy rayonğa tüştik, işte. Çoq adam çıqıp olamadı, barmı? Yoq, yoq, mında. Ne qadar adam o vaqıtları, bu 67-68 senesi Qırımğa qayttı? Nu vot, biz Angrenden beş-altı qoranta çıqtı o vaqıt. Az adam. Ükümet çoq adamlarnı bermez edi. Asılda bu cibergeni neden bağlı edi? Men añlap olamam. Eger de bütün halq anda olsa, böyle beş, altı, yedi, sekiz, on qorantanı Qırımğa alıp ketip, nasıl maqsatları edi? O vaqıt Sovet ükümeti istedi köstermege dünyağa, biz tatar, qırımtatar milletiniñ işini çezecekmiz. Körsetmege. Közge kirmek içün. Közge kirmek içün körsetmege, ana, prava človeka ne naruşayutsa dep. Onıñ içün o şeylerni başladı açmağa. Amerika o tarafı, o vaqıtlar Svoboda, bir radio, bir peredaça edi, Radio Svoboda. Er vaqıt tatarlar içün aytır edi. Ükümetler köterildi bu şeylerni. Amma dünyağa körsetmege biz yahşımız, ana, olar yaramay, Stalin yaramay edi, biz bu milletniñ işini çezer edik. Onıñ içün ana bile yapıp verbovkalarnen birinci 68-nci senesi qorantalarını cıyıp Qırımğa yiberir edi. Qırımğa ketirip köylerine yibermez edi. Bu çöl tarafı, Pervomayskiy rayon, Canköy rayonları, Nijniy. Merkezden uzaqçaraq. Da, bu çöl, çöller içine qoydı. Bize, biz Canköy rayonınıñ kolhozına keldik, işte, sovhoz Mayak, selo Krımka, sekiz qoranta edik. Biz yaş, altı, mında 6 yaşına, 7 yaşına balalar keldik. Уже bundan soñ biz añladıq, nedir Sovet ükümeti. Asıl da Sovet ükümeti bizni halqımıznı sürgün etkeniniñ maqsadı, sanki dersiñ, halqımız satqın, predatel lağap qoyıp. Endi bu aqta, bu qorantalar qaytqanda, yerli sakinler endi toldurğan, Qırımnı toldurğandan soñ, Rusiyeden, diger sovet ükümetlerinden ruslarnı ketirgen soñ Qırımğa, olar qaytqanlarğa nasıl baqa ediler, ne ayta ediler? Qıyış baqa ediler. Olar biz kelgende birinci iyün ortasında, vot, yazda keldik biz. İ mektepke уже barğanda bize balalar, kiçkene balalar, Sнимите штаны, посмотрим, сказали, что у вас хвосты есть. O qadarlıq этот самый. Böyle propaganda, Propaganda. Zeerden de Да, böyle bir да, telükeli да, bir да. şey. Это balalar ayta, значит, balalar aytqan soñ qorantalarda da o laflar çıqar edi. Quş Qıyış yuvasına baqar ediler, yahşı işler bermez ediler. Nasıl işler? Fermağa barıp çalışın, stroykağa barıp çalışın. Ana bile yerler. Даже bizde şoförlar bar ediler, olarnı işke almaz ediler. Slesar qoyar ediler. Nu, bizim уже büyük adamlarnı. O qadarlıq. Soñ bu bir 10 yıl içinde, işte, 5-10 yıl içinde bizimkiler körsettiler, kim olğan qırımtatarlar. Soñ bizim direktorımız Çufut edi. O başqa, başqa köznen baqıp, işte, yardım etip başladı. Tatarlarğa işlerini, yahşı yerlerini bermege başladı. Aylıqlar olğan yerleri başladı bermege. Onıñ içün KGB evlerimizde er kün kelip baqar edi. Участковый er kün kelip baqar edi. Ne yapayıq, qanday çalışayıq, işten. Ediñiz. Да, постоянный контроль. Постоянный.